Nyob zoo tsoom phooj ywg, zoo siab rov qab ntsib nrog kuv xwb Tuam Tshoj. Hnub no yog hnub tim 13 lub 3 hlis ntuj xyoo 2025, kuv rov qab los tham me ntsis xov xwm hauv ntiaj teb pub peb sawv daws tau mloog. Yog nej los no los pab nias taub teg, nias lub tswb thiab pab share rau kuv tso cov xov xwm tshiab nej thiaj yuav pom thiab na. Kuv los tham me ntsis xov xwm ntawm Lav Xias thiab cov teb chaws nyob rau no sab Europe mus rau cov teb chaws no sab Middle East rau peb sawv daws tau mloog thiab. Tam sim no nyob rau hauv teb chaws Lav Xias ces Lav Xias muab Lav Xias cov nkoj sib tua coj los mus xyaum tub rog nyob rau nruab dej, rau cov dej hiav txwv ze rau ntawm Lav Xias no na. Nyob rau ntawm Lav Xias no ces lub dej hiav txwv hu ua Lens no na, ces lawv no muab, Lav Xias muab cov nkoj coj los mus xyaum rau hauv no sib tua no na. Yog 2025 no ces los xyaum rau qhov no thiab. Rau qhov ntawd los no ces Lav Xias kuj tau xa Lav Xias cov nkoj thiab cov tub rog thiab coj mus koom sib tua nyob rau tom teb chaws Iran nyob rau ntawm tus dej hiav txwv hu ua Sinbehan no na. Ces hauv nyob rau hauv kev xyaum sib tua hauv no muaj peb lub teb chaws loj na, xws li Lav Xias, Iran thiab Suav no na. Ces lawv cov teb chaws no mus sib koom nyob rau hauv sib tua hauv tau ob hnub rau hnub no lawm thiab no. Ces qhov no yog ib qho uas ua tau thiab qhia tau rau hauv neeg ntiaj teb thiab cov teb chaws muaj power hais tias Iran no lawv muaj phooj ywg zoo thiab lawv mus ua rau qhov chaw ntawd ces ua tiv thaiv tias yog muaj neeg tuaj tua rau ntawm Iran los lawv mus pab li cas thiab ua li cas no qhov ntawd na. Ces qhov no yog ib qho xam nyas xa moo rau ntiaj teb los yog tias ua qhia rau Amelikas paub hais tias yog Amelikas nyob nyob lam thiab Israel lam cia li tua Iran no ces nws muaj cov phooj ywg zoo li no pab thiab no. Dhau qhov ntawd los no ces daim duab uas nej pom nyob rau hauv no ces yog ib lub tsheb uas tua rog uas yog Lav Xias lub no na. Ces lub no no mas nws zoo heev no, lub no yog cov tsheb tua rog tshiab no, nws kuj tsis loj heev thiab. Lub tsheb no mas nws tua rog no mas nws muaj cov mos txwv nyob rau saum lub tsheb tua cov mos txwv loj thiab. Nws muaj cov mos txwv electronic thiab, nws muaj tus laser es tsom rau qhov twg ces tua qhov ntawd raug kiag qhov ntawd no na. Dhau qhov ntawd los nws muaj lub uas yog lawv tua cov coj luj loj tuaj yuav raug nws no ces nws muaj lub laser ua rau kom cov coj luj thiab cov mos txwv loj ntawd nws nplees nws txhob tuaj raug yus no na. Nws muaj qhov ntawd thiab no. Ces lub no yog ib lub tsheb tua rog zoo heev thiab tua raug deb raug ncaj kawg no na. Ces Lav Xias nyuam qhuav muab coj los mus nkag rau hauv cov tub rog tsis ntev los no tau ob peb lub hlis los no xwb ces coj los siv rau hauv cov tub rog li no thiab. Tiam sis qhov tawv thiab qhov zoo ntawm lub tsheb no no mas, lub tsheb no mas nws mus tau hauv nruab dej, mus tau saum nruab nqhuab tib si thiab no na. Raws li Lav Xias los tham mas nws muaj li ntawd. Dhau qhov ntawd los cov duab nej pom tom ntej no no ces yog Lav Xias cov uas tub rog xav pawj no ces yog cov uas ntawd no mus yos sau cov foob pob es poob rau ntawm ntej coj los hlawv pov tseg kom neeg txhob mus tsuj tau thiab mus liaj ua teb mus ua dab tsi los kom txhob raug neeg no na. Ces cov no lawv ua nyob rau tom teb chaws Ukraine cov av uas Lav Xias mus khoo tau nyob hauv Ukraine hauv no na. Ces ua cov av twb khoo tau thiab cov av tseem tab tom sib tua no los lawv yeej mus tshawb fawb nrhiav cov no kom khaws kom tag kom tsis pub muaj foob pob nyob rau hauv av lawm thiab no. Dhau qhov ntawd los no ces nyob rau hauv lub teb chaws Lav Xias no no ces tam sim no cov neeg Lav Xias thiab cov txiv neej nyob rau hauv Lav Xias no mas lawv xav mus ua tsov ua rog, xav mus ua tub rog heev lawm no na. Ib hnub twg no ces cov neeg tuaj mus thov ua tub rog nyob rau hauv lawv pab tub rog Lav Xias, teb chaws Lav Xias hauv no ces yog 1000 leej nce mus li no. Txhua txhua hnub ces ib hnub 1000 leej, ib hnub 1000 tawm leej nce mus, tej hnub kuj 1000 tawm, tej hnub 1000 leej thiab no, tsis luv tshaj ntawm 1000 no no na. Ces yog li ntawd no ces Lav Xias cov tub rog yuav tau los mus xyaum kev sib tua no ces yuav los mus xyaum ntau heev. Ces niaj hnub no ces tseem niaj hnub xyaum tub rog sib tua rau ub rau no nyob rau hauv teb chaws Lav Xias ces lawv yeej xyaum heev kawg nkaus thiab. Kev xyaum tub rog hauv ces loj zuj zus loj zuj zus thiab ntau zuj zus xwb no. Ces qhov no yog xov xwm tshiab hnub no kuv muab coj los tham qhia rau peb sawv daws mloog xwb es yog tias nej leej twg ho nyiam thiab no los pab nias taub teg thiab nias lub tswb rau kuv es kuv tso cov tshiab nej thiaj pom thiab los pab los caum kuv thiab na es ua tsaug ntau na.